kõigepealt ta väga hästi joonistas, siis ta maalis, siis ta hakkas fotograafiaga tegelema, nii et, sellist kunstiandi on nagu meie suguvõsas olemas, et ma avatasin, et ootab, seda on nagu joondada, vaata, mis edasi saab. Ja siis hakkasime Mariiga maalima, et Mariil on muidugi kunstiand, ta on väga tugev, aga temal on veel üks and. Mis ainult sul on? Hüppamine, kargamine, palli taga. Ja tõesti see nõuab ikka väga palju aega ja väga palju tahet tüdrukid. Nii et on väga tugi tüdruk, aga muidugi tänu ka selle tüdruri ikkagi nii palju sellise nagu peale käimise. Nüüd tulen sinu juurde ja hakkame maalima. Et kui ma Võrru seisin, siis tegime ikka päris mitu maali. See kevad suudiski tal see terve, see aastaalade kompleks, see sündiski just suvel niimoodi, et alused olid olemas, lihtsalt sõitsid kohalevad siin, nüüd on. Ja teema on olemas neli aasta aega ja need sündisid praktiliselt kahe päevaga. Nii et Võrus me alustasime ja siis Tartus minu juures siin pärast järgmisel päeval veel lõpetas. Aga tema on see huvitav tüdruk, et kui hakkab midagi, tal on nagu see oma nägemus. Mina vana inimesele, nagu te näete, mind sellise realistina tulen võib-olla talle mõnes kohas nõu anda, siis ei ole nii. Tuleb lihtsalt kõrvale tõmbruda. Siis tal on oma nägemus ja tal on väga hea teie tunnetus, just et selle emotsionaalne edasi anda. Eks te ise näete, kunst on üldiselt niisugune asi, et ta pilt on seinal, et iga vaasta võib siis ise saab välja lugeda, mis tale teedib, mis ta tahab sealt näha. Aga millegi pärast on kombeks, et kunstnik peab rääkima. Noh, me siis räägime. Ja minu maalides võib-olla siis kõigepealt ma tõstaksin esile seda vana maja, kus on see koer. Sellega on nüüd niisugune asi, et ta on käinud Eesti maalikunstnike aastalõppu näitusel Pärnus. Ja selle teemaks oli armastus. Ja siis ma otsisin ise, aga no, mis see armastus siis on, kuidas saab teda väljendada. Vot just selle vana maja, kus on elanud meil vana vanemad. Need jäljed kõik, mis on jäänud selles, et see ongi see tõeline armastus, kus see idu hakkab kasvama ja see varse, juur ja vili kõik. Ja tegelikult see maja on olemas meegumäel. Täpselt samasugune ta ei ole, aga ta on samasugune. Aga kaev on teisel pool maja, ma tõin ka siia ette, et ka kaevul on oma tähendus, et vesi kui mitikul on nii eluks kui armastuseks nii vajalik. Ja mis siis veel? See on kõige esimene maal see rõuge. Seal on muidugi üks teel, aga puudu, aga millegi pärast ma ei leidnud seda teel, et kuidas ta sinna sobitub. See on vara kevadel. Kui kõik õitses, absoluutselt kõik õitses ja siis ma lihtsalt mõtlesin, et see tuleb jäädustada. Kõik puud ja põõsad ja kõik õitsesid, nii et see on niisugune helge kevadine maal. Ja see on mul nagu kõige viimane, mis nüüd alles valmis. Selle pealkirja on Mihkli kliine. See oli lihtsalt kuskid aknad, minu enda rattaid all ei ole. Kui ma looduses käin, siis ma lihtsalt pildistan maastikku. Ja mingisuguse motiivi ma pildistasin ära. Ja siis, ma ei ole võimeline tegema niimoodi üks ühele seda maastikku motiivi, vaid tahan teda ikka natukene nagu teisiti teha. See on lihtsalt minu tunnetus, et see on niisugune nagu karge mihklikuine maastik. Nii palju sellest, aga siis mida siis veel? Kerto on tegelikult tegelane, kes ma arvan, et ta räägib ise oma roomikust, sest see kõik, mida tema on teinud, see on väga rikas. See on see, minu sõnad, et teab siin väheks. Nii et siin oleme.